El demani, mae Emyr Jones erbyn hyn wedi tynnu'r gwartheg i fewn. Dwi'n siŵr o ydyn nhw'n hordor iawn i chi ne. Mae'r Charlie yn gyntaf, a wedyn Blond, a wedyn y Lim, a wedyn Simmental, a wedyn y Belgian Blue, a wedyn Saler. Saler, ia. Ia, na chi. Saler wedi gwneud cyfri golew newydd a chreu yn y sioe maen nhw'n de. Ia, na chi. Mae'r Gofraig. Ynddi, dyma chi fyrid arall sy'n mynd yn boblogedd iawn. De. Ynddi, mae. De. A chi bod gwartheg a seis a hyd, llaeth. Be gwych chi well ynddo? Ym sy'n gwell, mae 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mae'n 6 yn mynd, y grwyth yn y Brydiau Brydeidig. Mae'n gyfri da wedi bod allan bore yma. Da iawn. Ond eto, ti'n bod, mae'n adeirw arbennig. Charolais a'r Blond a'r Lim. Cael golwg arall ar y Lim yna mae o. Mae'r Cimenta yma'n darw smart. Ynddi, lliw dan yma. O, wes, mae'n esgel amdano yma'n dweud. Mae'r cementad, yr unig farn sy'n gen i am y cementad fel bryd, a os rhaid wrth bywch mor fawr i fagu un tro ynddi. Ia, yna chi. Mae gwaith cadw ar bywch rhwng y flwyddyn yn oes. Mae'n waith cadw, mae'r un peth ar fywch Charlie, mae'r ddwy yn debyg yn y den. Ynddi. Ond, ond mae'r fywch sy'n mynd tamau mor, bob blogredd fan hyn yr Alban, ne? No, wel, ia, chybod, ym mhob man, ond chybod, y fywch groes yn yr Alban, maen nhw gyd yn sy'n mynd tal, ne? O ti'n deud yna am yr un, tarw sy'n mynd tal, mae o'n darw. O, mae o'n smart, yn dydi. Ffon o, fawr pan droiodd ar awn yna wan, ydi. Ac yn gerddwr smart, fynd, a dwi'n siw fydd Emyr yn canolbwyntio i pin ar y cerdded, ynddi? Hollol. Ynddi. Sydd yn fwy pwysig. Mae e'n edrych, mae ochr dychryn i'r tarw sy'n meddwl. Mynd mae o. Yeah. Dwi'n meddwl mae e, lle mae'n cael chydig bach yn bemblet yw'r hwng y Lim a'r Blond. Mae'r ddau yna. Dwi'n meddwl bod yna lawer o... o yeah. Dos y led ar y Lim neu fan ewan. Am Cheryl ar y pen. Ie, mae wedi cered, bydd ddim yn hir chwarae teg iddo fo, mae'n berniadu. Ac wrth gwrs, mae'n bydd yr enyllydd yn y gystadleuaeth yma, mynd yn erbyn yr enyllydd cyntaf bore yma yn y Brydiau Brydeinig i gael pen campwr y teirw i fenc bîff ynddo. Ne fo, ia. Ac mae'n rhaid ni gofio bod hynny'n golygu bod nhw wedi curo lawer iawn o wartheg ar y ffordd i fyny yn ynddo nhw. Ie, oe. Un. Fo mae hei di bod mewn cystadleuaeth cyn dod i fama'n dod. Ten. Fo maen nhw wedi gorfod ennill yn ei dosbarth bridiau cyn dod i'r cystadleuaeth yma, felly... Ie, mi lawr, diw, ddim yn mynd i newid i feddwl, dwi'n yeah. meddwl. Maen nhw wedi gwneud camp. Yr unig beth heddiw mae'n chwith y bore yma yn y rhai bridiau Prydeinig, do'n am sôn am yr Aberdeen. Na, gwedd. Oedd mai o'n un o'r bridiau mwyaf poblogedd. Ynddi, mai o. Cynhyrchu cig, ynddi? O, se mosog o'n ei bai am yni mai. Se chi'n meddwl bod un o'r ei cryfa oedd yn y sector yna, ynddo? Oedd, oedd, yn cerdi i Bicadilly yn yr unig llun a nifel weli di yw'r Aberdeen ar y Steakhouse, ynddi? Ie. Mae'r ochr neis ar tarw Kevin y fan e, wan, ynddi? O, yn illtiol. O, fe'r rhan fwyaf o'r teirw yma, wan, siw'r braidd yn cael ei gwerthu yn mis hydref, wan, yn byddan, chi bod, yn ei awerthiant, fel te. A mae yna dipyn bach o draffaeth, wan, efo'r y tycau mae gael gwerthu teirw fyny yn y gogledd yr Alban ffran ydy. O, ynddi, mae di mynd yn anodd iawn chi bod yr ffermwyr sydd yn yr TB ffôr yma. O, y Lim sydd wedi ennill. Mae wedi'n dal mi allan i gyd, y Lim sydd wedi ennill. Ac mae fydd hwn yn mynd ymlaen yn erbyn y tarw di Cymraeg. O, mi enillodd hwn glas anodd y dill un ynddo. Do. Mi do. Wel... Mae werth i weld. Dyma ni chwarae teg i hogeu Castell Newydd Emlyn. Hw, fferm deulio to i ti. Ie, ynddo. Ynddo. Mi, ia. Yn ennill y ben cyfwriaeth y teirw.
cyfandirol. War y teg, mae'r hen dylan wrth i fod. Ar ddechrau, cystadleuaethau.